Nimbag nagsabi ti aming nga dumdumnit, iti 104.7 FM, Radyo Sagada. Ti oras tayo po kat alas 11 and 13 minutes itang agsapa. Itakat aldaw iti Tuesday, may ka 28 nga aldaw iti bulan ti Hulyo. Nga ruod, oras un para iti programa nga datakuyanan batawa. Dito ni Gwen nga host, you dito ya programa. Ti topic tayo tatakit. Apay nga nagaduti minasan dito Pilipinas. Kananya ba ti epekto na dito ya panagminas no apay nga nagadu dagiti umili iti entero nga Pilipinas ti madama nga agprotesta kontra kadagiti agduduma nga proyekto iti dadakkel a panagminas. At eto nga po, kung nadagarod nga dito Pilipinas gamin kat nagadu ti minerals nga mabirukan, ano? Aday sunay ti volcanic zone, no sa dinno kat so ti kagagapo, tayo iti Pacific Ring of Fire nga nagadu ti volcanoes na, nga mangidurduron matlaeng iti panakapartuat nga rod, nagiti agduduma nga minerals. So, dito'y Pilipinas nabaknang ti taaw kastamat lang dagiti kabanbantayan iti balitok iti copper iti nickel iti iron ken dumapay nga minerals ken itata gapu iti panag-usar iti sangalubungan iti electronic vehicles sa panag-usar iti batteries panag-usar iti baro a teknolohiya ket nagngato ti demand para iti agduduma nga minerals kas iti nickel, copper, balitok nga ngarod ket nabaknang ti Pilipinas. Ikaw ay tulog iso nga eto po agrurutap dagiti aplikasyon para iti dadakkel panagminas ano ura iti small scale mining ket nagadun iti entero pagilyan. So dito'y Cordillera ada dagiti aplikasyon ken madaman nga panag operasyon dagiti minas kas pagarigan ada dita Batong Buhay Balatok Pasil iti probinsya ti Kalinga ti aplikasyon iti para iti maysa nga minas madama nga tubtub nga ron dagiti umili dita no kan adamat laeng ditoy mangkaya nagasideg lang apo iti Mountain Province dumutket daytan iti dagitoy iti munisipyo ti Tadjan, di ba? Ito nga yung operation ng Lepanto Consolidated Mining Corporation ken ti Kidaw iti CMDC na expansion dita metlaeng Mangkayan Benguet. Siyempre dita Benguet adamot lang dita Itogon ano nagadumanen nga minas dita and itaket adamot lang dita Abra merong mineral production sharing agreement dita munisipyo ti Lacob, Tineg, Baay Likwan, Uray iti Malibkong adamot lang ti applications iti minas kan dito'y Mountain Province kan Ifugao adalata dagiti existing applications handa pay laeng nga inyat atras handa pay laeng insardo nga mang follow up dita no dagiti companies iti Canada, Australia ken dumapay. Ken syempre dita Nueva Vizcaya dita ti kaadaan ti kaunaan nga Financial and Technical Assistance Agreement wenno FTAA. Dati pay lang dita iti kumpanya nga Arimco ken itataket operasyon ti Oceana Gold dita ka Cebu 25,000 hectares apo ken adapay manen di jay kalkalpas nga nalpas bahaan ongoing lata nga struggle dagiti umili dita Dupax del Norte. So dayta iti itsura nati amyanan na Luzon. Pero sabi nga natin buong Pilipinas apo isong adalata dagiti nagdadakkel nga minasan dita Zambales dita Nueva Ecija nga sumaksaklaw iti 64,464 nga hektarya. So adamot lang dita Mindanao iti Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao, Agusan, Dinagat,
Islands iti Palawan, Masbate, adamo ti Tampakan Mines ijay Zamboanga, di Soc Sargent, Copper Mines ti Atlas, sa jay Cebu, ijay lang Eastern Visayas and Western Visayas, kaya no kitaan nyo ti mapan ti Pilipinas ket nagadu dagiti mining applications, nagadu metlaeng dagiti ongoing nga mining operations. Katanya ba ti itsura na gamin ti panagminas sa itata, no? So number 1 ti talaga nga pakadanagan ti nagadu nga umili DJ tungtungan ti open pit mining DJ panag sulisol wano panang ukab da iti amin nga da iti rabaw ti daga kay kayo ruot anyaman da ita ikatunda amin karuson da amin sa danton kautan tapno garud maala da dagiti mineral magawat da dagiti mineral nga datita sirok ti daga. So dagitoy ket makita iti gagangayng operasyon na sadyay Palawan, ijay Surigao ken ijay Zambales para iti mineral nga nickel. Tapos, aside from open pit mining, ito apo ti kadawyan nga maususab dito open pit mining ket heavy equipment. Ayan, dagitoy da kunada nga load, haul and dump, dagiti da dakkel nga dump truck, dagiti da dakkel nga backhoe ken excavators ken da dumapay. Tagdegarud kinarus ti ubraan da dito open pit mining. Ti may kadwa nga gagangay awagas iti panagminas ket daytoy underground mining. Ito'y ti pamuspusan nga usaron damet iti panag-aramid iti dadakkel nga usok wano panagkuweba para iti balitok ken nickel. Kas iti kapanbantayan ti Cordillera ken iti Operation Telepanto dita Benguet. Kaya nadamot ti may sama nga pamuspusan dito'y dredging anya mga kadawyan iti black sand mining wano magnetite mining iti Taaw dita Ilocos region kan iti La Union. Yan yung black sand mining para iti iron panag-aramid iti landok ko. Hila-hila sa kalsada. So apay nga protestaran dagiti komunidad ken dagiti nainsiguden nga umili dagitoy nagadu nga aplikasyon ken operasyon iti dadakkel panag minas So number 1 kung nadadigarod obvious ba no karusom amin nga da iti rabaw ti daga sa kanto kautan agaramid ka ti naghihiganting abot kas pagarigan di na pang kami nagpasyaran dita ka Cebu dita Nueva Vizcaya istoryalan dagi jay lalakay nga nakaistorya dita nga di jay may isa nga diso nga dati nga bantay ket as in hindi na siya bantay abot isunan ta degarod inot-inot ta han nga talaga nga inot-inot nga kas iti small scale mining inot-inot para kanyada para kada tayo ket hindi siya inot-inot kasi kung nategurod datakkel nga equipment to sa renda dita nga mangkaros kadagiti kadagaan tapno madanon ti balitok ko. So, bakit nga ba protestaran? Kasi obvious ba, DJ kasya nga panang baliw mo iti kabubuyan, ti aglawlaw, kat talaga nga mapukaw, ti danom, Adu dagiti areas nga awanen ti mapan kan mausar dagiti umili para iti taltalon para iti panaggarden gapugarod ta awanen ti pagtawdan ti danom. In fact, awanon di bantay. O, di ba? Kaya, hindi naman nakakatuwa.
ang kagagasing bakin kagagasing nan mamidan si danom uray tupais nan laeng bae ay may usaron ay pang uto may pang diramos pang ipaw pang ames pang laba di ba ngem at least beta may remedyo mapang kamakidigos ije kaaruba mo no kani katuganga mo no ti talon mo no garden ken daduma pang kabyagan nga nakasalalay iti kinaad dati danom kas iti fish ponds ket talaga namang makasangit ano dagiti gardinero dagiti mannalon iti kinaawan ti danom nga mausarda ti asahan dalaan ket ti magapu iti tudo nga itatanga kasasaad iti El Nino adu dagiti distro diti Cordillera nga agkurang talaga ti rainfall kurang para iti panagtalon. Tapos eto pa syempre iti minasan kasapulan dati danom di ba ma-divert DJ dakkel nga volume ti danom dita tungtungan ti operation at the same time gapu iti panag-usar dati danom adadagi pitpitak kuno siltation nga maaramid mangyari pati ti acid magapu iti operation ti Minas ket mapanon iti dagitoy ayan ti bodies of water kunada dagiti karayan dumapay mapan iti irrigation mapan iti fish pond so maadaman ti danom dagitoy ket addan ti sabidong da. Siyempre may kadwa kanayon nga kunkuna dagiti apektado nga areas iti large scale mining nga awan tinaanay nga natungpal nga free prior and informed consent daytoy FPIC free prior and informed consent kahit nasawan nawaya sakbay nga nagadati operasyon ket adati na anay nga information nga naited kanyada no ipalubos daman ngunuhaan ket adun ti mang ibagbaga kadagitoy the areas nga ayan ti operations nga hawan met tinang nangyari nga consultations han nga mabalin nga napangkailan na minsan apo ano daytoy National Commission on Indigenous Peoples sa isuda met akin opisina nga mang ipatungpal dito'y free prior and informed consent. Lagi-lagi na lang manon nga riri ti tattao ti nang ibagbaga nga ti NCIP handa magkinaramid usto nga free prior and informed consent. Adda dagiti panang alilaw, adda dagiti pamilit, adda dagiti nagdudu mga wagas pamutbuteng dumapay nga areas ket adda dagiti panag-usar iti puwersa ti gobyerno adda dagiti militar nga nakabantay dita tapno anya butngen ti umili kan syempre daytoy latest dita Nueva Vizcaya di panang idarumda ano kadagiti duwang abogadon dagiti umili nga kumon kontra nga rud kadagita dadakkel nga mining projects iti Nueva Vizcaya. May katlo nga gapuno apay nga tubngaron dagiti na insigudan nga umili. Kanda dumamet lang nga umili daytoy dadakkel nga pagminasan na niya. Danom ko natay tatay, di kinaawan ti FPIC, may kadwa, may katlo daytoy tungtungan ti disaster. Diba? Malagip tayo ba? DJ nangyari ijay Marinduque di 1996. Di Copper Mines. DJ tailings dam daket nadadael nagi-release ti milyon-milyon nga tonelada ti toxic waste manipod iti operasyon ti Minas iti amin of nga bodies of water sa jay ken uray ijay kadagaan ket nagaburan kadagitoy dagarod toxic tailings dam nga nadadael 1996 dayta ijay Copper daytoy recent met lang no ditoy Benguet kinapasamak dita Philex Mines di ba nadadael met lang ti tailings dam no sa dinno ket milyon met lang nga toneladan ti toxic waste tina i-release iti aglawlaw
kunada dagiti daddu mga umili no in kaso man nga madadaol dayta tailings dam iti kastoy nga kasasaad tuloy-tuloy ti panagtudtudo nagpipigsa ti bagyo nagpipigsa ti nagadu ti volume ti danom nga itintunag no from rainfall ket mapunno dagitoy da tailings dam umapaw mai-release iti aglawlaw dagita garud sa bidong nga adda iti anong tawag dito kadagitoy da tailings dam. Pero syempre haan lang met nga dayta tungtungan ti spill iti tailings dam dagiti umamamakan ti tattao nya kumano nakaros amin ti taadda ti rabaw iti daga ay anya mangyari no nagpigsa ti bagyo o di syempre very susceptible dagiti ilili iti tungtungan ti landslides di ba dito'y tupay ag widening tayo ti kalsada ket nuhan nga sigida nga ma-riprap dagita wenno anyaman dagiti interventions nga maaramid tapno garud mapreventaran ti landslide ket marikna tayo ti pasapasaray nga landslides iti highways major highways edi karkaro dita mano nga ektarya ti apan mo karkarusen ti kayo ikatumamin nga adda di tarabaw ti daga di talaga nga susceptible iti landslides kanda dumapay nga possible disasters. Siyempre, DJ pinaka importante iti nagadu nga umili DJ tungtungan ti mapukaw da iti mismo nagtaudan da nga daga iti lugar nga nanagyanan dagiti luluda lulada amada parientes da isuda ditadan nga din makkel mapapanaw da tapno maikandalan nga ro dagitoy dakkel nga kumpanya ito mga kumpanya naman ng panagminas hanmet nga may sa 2-3 nga hektarya lang dayta apo thousands di ba ayan nga kung doon lang sa Kasibu 25,000 hectares o tira dumapay dakkel manon anya ijay Sambales kung natay tatay 64,000 plus hectares. Imagine, parang 6 times the size of Sagada, the mining area. Diba? So, DJ panakapadisi kanyada iti nagtaudan da nga daga, iti lugar nga sa dinno ayan dagiti pangkabiyaganda, pagtaltalunan da, pagkalkalapan da, panagsarana da iti bakir, nga iti mano nga henerasyon ket isuti nang bibiyag kanyada. Ang masamang panaginip kaya't bigyan mo ng Ngam iti may nga bangir kanayon nga kuna dagiti dadakkel nga kumpanya ti Minas nagdakkel mo ti itultulong mi iti communities. Agitid kami trabaho, agitid kami ti income para iti gobyerno. Agitid kami iti social responsibilities, simentuan mi ti kalsada, agipang kami ti iskwelaan, kanda dumapay, ang dami-dami nilang mga promise ka na nagadu, ti ipagbagada nga pagsayaatan. O for instance, dahito may isang minasan sa Jay Palawan, ijay Rio Tuba, Bataraza, ti Palawan, ket kanayon nga italtaluda daytoy. Kunada ket manipod iti 4th class nga munisipyo, gapo iti panagminas nagbalin nga baknang nga munisipyo daytoy Batarasa. Nagbalin nga 1st class, ada pa yun iti ospital da, kalsada, iskwelaan, kan kuryente, para kadagiti umili. Ngamket din kat dito'y panagrangay iti gobyerno ta isudamet iti mang-awat dita buwis kan royalties nga ited ti kumpanya ti Minas kunamet dagiti adu nga nainsigudan nga umili ti nga tiga Palawan dita
nga dati nga mang sanikwa iti kabanbantayan ken agnumnumar agben benefit iti kabanbantayan ket makapadpadas dan iti karo nga didigra eto nga panakapukaw iti pangkabyagan nahaandamot nga naka-employ ijay pagminasan. Again, for example, met dita mangkayan, 38,000 ti umili, ti populasyon, ti mangkayan. Mano ti naka-employ, ijay Lepanto, at dati 1,500, 1,800. Kumparam iti kunada nga dagiti nakasanggir, iti agrikultura, nga ekonomiya dita mangkayan, ket ngani nga dumanon, iti 10,000 10,000 rely on agriculture. Kumpara iti naka-employ iti mangkayan nga awampay 2,000. Ngam kunada edi adamot dagiti pagbirukan metla nga sa bali nga haan nga direkta nga related iti panagminas no diket gapu ka dagiti empleyado metla nga mapandita minasan dagiti ada iti asideg na ket agnumar iti store dagiti agilako iti natnateng dagiti agilako iti dry goods dagiti agilako iti agduduma nga adda kadagita hindi tinapay soft drinks arak sigarilyo nagadu nga lako dita asideg dagiti pagminasan nga tumulong matlaang iti pangkabyagan dagiti umili ngem kunada iti daddu mga areas saan nga umanay namin di jay paggad kan sakit ti ulo kan buri-buri ti panunot nga ititid na daytoy kanyada ket awan ti kapada na. For example, no agtudo ti napigsa madanaganda nga lumned ada ti sinking nga di sinking ket haan laeng nga may nga metro no di ket kilometro ti tarayon na. Makita tayo matlang dita mangkayan daytoy kastoy nga kapadasan. Gapumatlaan iti panagninas. Pero kung nagarod dagiti the mining company, saan kayo agdanag? Isublimi matlaan dagita dagdaga nga panminikikat. Karkaro iti pamuspusan nga block caving wano DJ tunneling dita Lepanto. Supposedly kat backfillan da dayta. Pero mo tayo mat nga hanimot nga maisubli DJ dati nga kagagalad ti maysa nga environment lukas jay tinapasamak abutam tapos ko nam nga apan muntusulsulan talaga nga adda ti agkurang iti panakasidsid na adda nga adda di jay panag sink ti daga. Siyempre iti tungtungan iti salunat iti aglawlaw nakita tayo matan apo, hindi talaga yan matatawaran. Anya, napigsa ti tudo ket mangyapan iti digarod na labaga nga pitak, manipod kadagita ayan timinas nga mangdadaol iti karayan, mangdadaol iti dagang nga agrikultural. Siyempre mapan iti dumamutlaeng iti ayan ti taaw nga mangdadaol iti coral reefs. So, pinupunas mo na nga yung bantay. Ikatom DJ amin nga day tirabaw ti daga ikatom DJ bantay eventually tapos sabidungan pa ilaang dagiti taaw ay nako diba so wala talo-talo anyway ti kunada ket uray ket adamot dagiti manung nga ma-employ uray ket adamot dagiti manung adda sari-sari store dita nga agganansya uray ket adamot dagiti itidmi iti gobyerno lokal tapno makaitid da tinaan-anay nga serbisyo para iti tattao. Pero ano gagawin natin no dagiti tattao ket agsakit da dagiti tattao ket matay da ti bisin dagiti tattao awan ti pagnaedan da dagiti tattao awan ti pangkabyagan di ba? Nga pwede ba sakbay nga simentuan niyo ti kalsada ket kita nyo no anya DJ livelihoods nga kasapulan ti tattao nga panyo pinadisi dita dati nga pag-alaan dati pangkabyaganda wala namang kasing insurance nga inikat da sika ije dati nga pagtaltalunam paggargardenam ket dati pang ipanandakeng ka nga lugar nga mabaling ka nga makatalon mabaling ka makagarden di ba
Ti pinapanaw da si kadya daga me kun dagarod bagi ti gobyerno dagiti nga daga all minds to give, di ba? It's mine, mine, mine. Ang problema dagiti tao kat awan ti usarenda. So ayon, so agtungtungan ti aglawlaw eto nga laksit iti mabaliwan ti kagagalad na masabidungan ti tidaduma gapumetlaeng iti drainage acid mine drainage magapu kadagita pagminasan no sa dinukot nagadu nga klasen ti chemicals dagiti maus-usar nga dagiti nga chemicals ket met nga basta evaporate. Oh, so poison adalata lead ken dadumapay nga mapaniti dano mapaniti daga at may katlo haan lang nga tao ti apektado nga mapadisi kadagitoy pagnanaedanda mapukawan iti pangkabyagan no di ket karkaro daytoy pamuspusan ti open pit mining doble manen apo karosen da amin ingga na madanon dati balitok ko so maikat ultimo ti bantay. So wala nang forest, paano ka mag-rehabilitate ng forest, mag-recreate ka ng forest? Mapukawan ti biodiversity. Matay amin, mapukaw amin dagiti mula. Nga ada iti rabaw ti daga, kayo, dagiti da damayan, dagita ruot, dagita shrubs, nga kunada iti English. Papanan ngay nga rod dagitoy da uleg, papanan ngay ti bilit, papanan dagita insekto. Siguro dagiti alingo na bayagan nga awan. No, except ijay kwan itoy olongga po dita ayan ti teritoryon ti Aita kunada ket adalata dagiti alingo nga napadisimut ga po iti solar power project na napukawan na ti pagnaedan rumaot dan kadagiti taltalon rumaot da kadagiti gargarden. So ayun wala kang biodiversity. Kaya po wag tayong magtaka kung bakit ang dami-daming sightings ti nagduduma nga uleg. Ket anya kumano pa nyo dadaulen ti pagnanaedanda. Papananda di syempre mapanda ti ayan ti makan, ayan ti makan, ayan ti babalay. Di ayan ti residential kung commercial areas. Panda agbirok ditan ti apanda kanen. Di ba? Napantay disturbuhan nga grabe ti nature lang nga disturbo talaga nga as in sukatam ti kagagalad. Anya ti expectaren tayo. Nagadudag iti agdudu mga repercussions so nada ti English. So ayan po ang reasons no. Number 1, kung natay tatay, apay nga nagadu ti pagminasan dito yung Pilipinas, kanapay nga nagadupay ti akin kayak nga ag-expand, kanapay nga nagadupay lang dagiti diso nga na-applyan, na-aplagan ti nagadu nga aplikasyon ti panagminas, gaputa nagbak nang ti Pilipinas, iti balitok, iti copper, iti nickel, iti iron, iti agduduma nga minerals. Pero pasensya na po, mga Pilipino, dita nga kinabaknang ket iti damot kadagitoy dadakkel nga ganganaet nga kumpanya ti panagminas ken ikanda kalaangan ti minimum wage maminsan awan pay ti benefits mo ken ikanda ti gobyerno lokal iti naganan royalties kanda dumapay magkasya ka na daw doon. Dapat happy na tayo. Aya, nga daytoy kinabaknang ti Pilipinas, mapmapan iti iman ti daduma, di bale, ta, ikanda kamot ti manu kadagita residentiyo ket afanda i-employ. Ken mabaling ka agpatakder ti sari-sari store mo tapno agnumarka dita ayan ti pagminasan. Siyempre, ang dami-dami ring nagkakasakit. Kan siyempre, kung natin garud protestaran ti umili, gapo iti nagduduma nga rason. Number 1, si kaman ti papanawon da iti daga nga nagyanam, kan nagyanan ti pamilyam, ni tatang mo, ti lulong, kan lulo na, ti manu nga dekada, sadan tukon na nga kwada, sadan tumatgayam, ihawat iti iman dagitoy dadakkel nga minasan. Na ang daming negative effect iti aglawlaw mang itunda pay laeng iti didigra mapukawan ka ti pangkabiyagam ken dadumapay. Kaya po
Kunak garud, adula ta dagiti applications, dito'y Mountain Province included, iti tungtungan ti panagninas. Adda kada tayo nga mangrukod, no itulok tayo kadi, nga sanikwaan, dagiti dadakkel nga kumpanya, daytoy kinabaknang, uray pa'y hangahalaan tayo nga maala dagita balitok, ngam itud tayo kadi, ti datin nga ayan, dagiti kabalayan tayo, ti dati nga luglugar nga intayo taltalunan, gargardinan, pantay pagalaan ti kayo, wano bantayan tayo. Tapno agtalinaed nga dagitoy nga kabanbantayan, dagitoy nga luglugar, ket bagi tayo nga nainsigudan nga umili, nga intayo manan ipatawid iti sumaruno nga henerasyon. Naimbag nga agsapay, iti aming nga dumdumag, dito 104.7 FM Radyo Sagada, dito ni Gwen, narud para iti programa, nga datako yanan Batawa. Antabayanan, oras ti alas 12, programa ti Damdamag Radyo Sagada, makadwa yung ni partner Simbay.